women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt amongst us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. let us pray. For For we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy As Spirit. it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. In the name of the Father, and of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Good evening po.
Ulyan, pamilya ng Bert and Angie Bautista. At paraking alananggang kapainawan daring kaya kapatad tamong mayangon na biye, di Manuel, Teresita, Mark Louie, Juanita, Cesar, Nelson, Marian, Merla, Mario, Arsenia, Siriaco and Rodolfo, Emiliano and Nieves, Jose, Trina and Perla, Benedicto, Mark, Ronald, Felicidad, Victoria, Walter, Hernan, Sin Kevin, Heriberto, Uliana, Lionel, Aida, Juliet, Pablo and Rebecca, Teresita, Monet, Robert, Elena, Martina, Esther, Rosario, Priscilla, Wino, Ponciano, Lydia, Avelina, Maria Concepcion, Porfirio, Domingo, Joaquina, at ding sablang kaladwa, ting purgatorio, at ding ala ng makaga nakakarela, at ding sablang mete ulinin pandemic. At makanyan mo naman, para king kaligtasan din balang metong king at king kaligtasan daring kay katang frontliners laban king COVID-19. Si Claude Cabo pangadyan tayong litanya ng kapasalamatan ngayon magwa kasing pandemya. King lagyuning pa ang pong king anak, ang pong king Espiritu Santo. Amen. Lumapit tamo king Ginoo agagawang bayo karing sablang bagay. Para king sablang bendisyon at grasyang tinggap tamo kaniting pandemya, kay bat ning balang kayaduanan nga tamong agnan sumabi, salamat king Diyos. Para king pamigana ka mo, kaya kami king matbudya hindi kimbilan mo kami kaniting alang mangangas mi sa likod kaya kami. At biklat mula rin kaisipan mi, karing tunay kailangan king mi, pasalamat ta king Ginoo. Para king pamaintulot mong miyugne kami, king metong at metong, kambening kapasalamatan at lugod, lipat ning pamagdili-dili at pangawale, apinataning sakit kay kami, pasalamat kamo king Ginoo. At kayaning ganaka ring minampang scientifico, sosyal at espiritual akasaupan, bistat man binili rala ring sarili ra king peligro ning pangayawa, pati ning kamatayan, pasalamat taking Ginoo. Para king kalam ding bayong mayakit a panulo at bakuna, banalabanan ning virus ating kapagmulalan ning mayayaws natural immunity, pasalamat tamo king Ginoo. Para king kalam ning makatabang pusong pamanantabi, kaniting magugulo tamo isip at maliligalig, aburido at magkakasakit, may wala kapanintunan at magkulangan king pagkabye, magdilidili at milalako kapibabatan, kaniting panahon ning pandemya, pasalamat taking Ginoo. Manalangin tamo. O mulugod a Diyos, ala kaming isipan na emo kamalayan. Alang luang mi patak ibat karing matami, ate maulaga keka. Alang tulang pag masusyan mi, ay emo panandaman. Liban ming kaya kaming yato ning sakit, kasakitan at kamatayan, at balo mula ring takot harapan mi. Tanggapan mula ring pasalamatan mi, para king malingap mong lugod king panahon ng pandemya. Nung makanano kang menangis king kamatayan ng Lazaro, ilabol me ing pangsnawa ning di alananga, karetang mga pataday nawa, pauli ning coronavirus. Inalilan mo lang tula, ring takot mi, at pauli na niti, pasalamatan at pupuryanda ko, kaya kami yabiyeng ligaya, ngeni at kapilan paman. Santo Cristo de Perdon y Caridad, pakaluluan mo kami. Birhen de los Remedios, sinduning kapaldanan, ing nanumang kasakitan, ipanalangin mo kami. King lagyunay pa, pongking anak, pongking Espiritu Santo. Amen.
Hindi
Itangan po, maligaya la ing mekiramdam king amano, at sininog dayti, hilugning pusong maya, at mapaminto, iti manatili hanggang aking mikabunga. At kaya ang timuring Pamamasa, ing maya pabalita, agpangkang San Marcos. ligaya kita o Ginoo. Pepalapitan na lang Jesus, kaya ding nakalataw at ding alagad na. At nga na, nung bisayang tugi ka na ako'y ninuman, payalian ang sarili na, usana ning kayang krus, at tukiya ka na ako, ulinging ninuang magnasang sagip king Biena, abating naiti, at ing ninumang kabatingan king Biena, uli ko at ning maya pabalita, akit ne iti, at inyawaring apala, ing metong nga tao, no nga bandi neman ing mabilog ayato, dapot mawala neman ing Biena, alayang malyaring apamayad, ban magbalik ya kayang Biena. Inyanong pikarinen ako ang pon ing kanakong turu ning ninuman kaniting kapanawunan amarok at ekikilala king Diyos. Pikarine niya naman ning anak ning tao potang datang neking kaligayan ning kayang igba kambering banal ng anghel. At nga na pang sinabi karela tandanan niyo ini karing mapila na etsuketi at ingetakman king kamatayan hanggang ere akit datang king mitmong kayupayan ing kayarianan ng Diyos. Ing mayap ng balita ning kakatang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Keng pialong dama, keng pialong board game dama, istong may panganongan rin kekang tansan, istong ala ng mitagan karing kekang tansan, may sambut na ka. Keng pialong at dama, istong may sambut ka. Kabaligtaran keng pialong at perdigana, istong may panganlangan din kekang tansan, istong ala ng mitagan karing kekang tansan, may nyambut ka. Keng perdigana, istong may sambut ka, may nyambut ka. Antiya mo wari ka ng perdigana, ingaman wana ning ginungening pamanuki kaya, anti mo wari ka ng perdigana, ing tutuki king Ginu. Lawan mo rin panagkat na, deny yourself, payalyaning sarili, carry your cross. Usanan niya in krus, lose your life, ibating ing biye. Puros langan tanda ning masasambot, di ngaman wanang panagkat o requirement king pamanuki. Payalyan, ibating, usanan, mamusan. Kaya katamo pamuas nakalakas ing kaugalyan keng kaugalyan as naking kalakas keng kaugalyan tamuing bisang manyambut as nakalakas keng ugali tamo ing makipag-compete ganyan na mo keng basketball o ang masasambot na la manyira na lang piyalon niya manakid manyikil tumbukan niya masakit kaya katamo ing
masasampo, malagwang tanggapan, ing lost, ing defeat, ing pangasamput. Nga sabi daw, agad ang sasabyan, dapat sports ka mo. Inga banghelyo ngeni at inyangaman mo na pangasamput, lost. Lupa yang masakit, lupa yang makatako, pero king katatawul yan, lost kang victory, triumph, winning ya. Ing kanong tutukiking Ginoo antiyang winning by losing. Oining na itong nang papakit ning ebanghelyo ngeni. Balang lost, mature. Balang lost, makatakot. Ating lost, pero in the end, win ya pala. Iyapining, deny yourself, carry the cross, lose yourself. Lost ya. Magsakripisyo, magparaya, lost ya. Emptying ya. Pero you will become full. Emptying ya, pero you will be filled. Self-emptying ya, pero self-full feeling ya. Lumapit tamo king Diyos, adwan taming pakalulu at grasya na para king pamangailangan ning neto ketawan. Nga tamo ning manalangin Ginoo, pamintuan misa na kapilan man ingke kang kaburian. Ginoo, pamintuan ni sana kapilan man ingke kang kaburian. Para karing sablang obispo at pari, ban niya biya karela ing karampatan, makagalangan at kapamintuan. Antinan ning ilaring peka katawa ng Kristo, ing pamanyuyo king balayan, panalangin ta aking Ginoo. Ginoo, pamintuan misa na kapilan man ingke kang kaburian. Para karing pamuntok na ning gobyerno, banela dumayo king Diyos paulimuning pibandyan, upaya at dangalan, manatili sa karing karelang puso ing diwa ning tune, pamanyuyo kang Kristo, panalangin ta aking Ginoo. Ginoo, pamintuan misa na kapilan man ingke kang kaburian. Baning Eucharistia, ing sibuling sablang grasya, at bukod ding pakamal, mamungay ang tunay kapayapan, at pamikakalugot, karing ketang pamilya, panalangin taking Ginoo. Ginoo, pamintuan ni sana kapilan man ingke kang kaburian. Anggapan na sana ng Diyos, ing kapasalamatan dari Sardas at Luz, Patrick, Jeff, ing Salamat Family, Heidi Corazon, Rico at Sheila, at ing katamong Christian Family Movement, ing karelang Archdiocese St. Valentine's Party. Kambeda rin kare-karelang ang pamilya, tanggapan na mo naman sana ng Diyos, ing kapasalamatan daring mag-birthday, Christian Lee, Selvino, at Arlene. Pagkalam na sa kapag nasa ng safe travel, Christian Lee. Pagkalam na sana ng Diyos ng special intentions dari Julifel, Mary Manette, Nelson, Joselito, Dick, Ella, Leticia, Eleanor, Justin, Gabriel, Jonel at Joshua, Kim, Audrey, Richmond, Archel, at Presi and family. Pagkalam na sana ng Diyos ng speed recovery, good health at healing dari among Raul, among Larry, Remigio, Atoy, Cynthia, Carmelita, Sister Benita, Melissa, Perry, Nida, Elena, Rainiet, Rose, Antoinette at Milger, Clarita, Ann, Noel, Rico at Sheila at Iperlito, at ding sablang kapatadaw masakit, at ding sablang ating COVID kasalukuyan. Ipagkalam na naman sana ng Diyos ing pamanantabat proteksyon ng Banalaya Espiritu, king pamilya ng Ani, king pamilya ng Antonio Josepina, king pamilya ng Alfredo Jr. at Amelia, at king pamilya ng Bert at Angie. Pagkalam na mo naman sana ng Diyos ing kakatamong kayaduan na nakaligtasan ng balang metong at daring kakatang frontliners laban king COVID. At yuli no sana king kayariana
ding sablang Mayango Naibie, Emmanuel, Teresita at Mark Louie, Juanita, Cesar, Nelson, Marian, Merla, Mario, Arsenia, Siriaco at Rodolfo, Emiliano at Nieves, Osetrina at Perla, Benedicto, Mark Romuald, Felicidad, Victoria, Walter, Jernan, Sean Kevin, Heriberto, Juliana, Lionel, Aida, Juliet, Pablo at Rebecca, Teresita, Monet, Robert, Elena, Martina, Esther, Rosario, Priscilla, Wino, Ponciano, Lydia, Avelina, Maria Concepcion, Porfirio, Domingo at Iwakina. At ding sablang kaladwang purgatorio, ding sablang kaladwang alang makaga nakakarela, at ding sablang kaladwa daring mete uli na ning pandemic, ipanalangin taking Ginoo, pamituan mi sa nakapilanman, ing kaya kang kaburyan. ngeri aduan tamo ing sarili tamong tapagnasan. O Ginoo, manalig keking kekang sao patlunos, ipagkalog mo sana ing kaya kaming kayadwanan ban, kanita miye kami king kapayapan, at parating makatupad king kekang kaburyan, alang-alang kang Kristong Ginumi. Amen. Manalangin kayo kapatid, baning kaya katangdaon matanggap ya, arapaning Diyos igpang mayupayang tutu. Tanggapan sa aming Ginoo, ing taon karing gamat mo. King kapuri at kaligaya ng kayang lagyo, king kakatahan kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo, o igpaming miglalang, dating ayon ning sakripisyo, kam tanda sana para kaya kami, ing grasya ning tunay kapakumbaban, kayag nananiti, idayo rasana karing kekeng puso, ing marok ng pita ning laman, ding mata, at ning makayatong ambisyon, ban mibye-bye kaming payapa, makatuliran, at banal, at akamtan miing alang anggang kaligtasan. Nitiyadwan mi kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ing ginuman at tiliya kaya kayo, At kaya ka ang timurin, Oriyan nayoring puso yu, makayat na ano king Ginoo. pasalamatan tayong ginuwa Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulit. Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan dakang parati at numan ka rin, o igpa Diyos kingalananga, at lubos mayupaya, kapamilatan ng Heso Kristo, akya kaming Ginoo. Iyeng kekang amano, akapamilatana, lelangan me ing iyatu, iyeng talapangabos at inubod mo ban, ikabos na kami. Inya sa kapamilatana ning banalay Espiritu, may katawan niyang tao at may bait king Birhen Maria. Di paraneng banal mong kaburyan, ban talakad ning meto nga banal abalayan para keka. Inagpano ring gamat na king krus ban sintanganing kamatayan,
at ibulalag ning pamanyubling ye. Kamberin sa blangkoro ring angeles karing banwa. Daralit mingke pang ligaya, makiyabe kami nga langtok ng babya kapuryan kekat naming kakanta. Banaloyik pa, ikay panibataning sablang kabanalan. Uli na nita, pagparalampumi, pabanalan mo lasana, rening ayin king espiritu mo, ban para kaya kami magyari lang katawan at daya ning ginuming Iyeso Kristo. Bayuya, ni daon kusang loob, king pamaylas at kamatayan, king waning tinape, kaya pasalamat ya ka, piraso net, bigyan na ka rin kayang disipulo, nga na tanggapan yeti, ikongan at kananye. Iting kanakang katawan, amidawon para kaya kayo. Makanyan mo naman, kay bat na ningapunan, tingwaning kalis, pasibay ang pepasalamat kaya ka, binyaning kalis, karing kayang disipulo nga na, anggapan yedi, ikongan at minumko kaniti. Iting kalis ning panakong daya, ing daya ning bayo, at alam anggang tipan, namibubu para kaya kayo, at para karing sablang tao, ban kaya kami patawaran la, ding kasalanan. Daptan iti bilang kapigaganakan ka na. Ipasyag tayong misteryo ning kasalbantayanan. Gaganakan miyoyik pa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebya ning anak mo, darawan niya kaya kay tinape ning biye, at ing kalis ning kaligtasan, layon ning pasalamatan, ing pepalyaryan mo kami, matang pangtalakad arapan mo, ban sumuyo kaya kay. Apakong babaming pagamuwa mo, kingi kami ngansang, misulusulo king katawan, at daya ng Kristo, tipuna na kami, anting metong ning banal ay Espiritu. Ganakan ni oyig pa yung Santa Iglesia mong makalaganap king metoyato. Baan, biganap yaking lugod. Kambiyanin kaya kaming Papa ni Francisco.
ni kaya kaming obispo, Florentino, at ding sablang pari. Ganahan mula naman, ding kapatid ning kapainawa na, at manenayang pangasubling niya, at ding sablang mayangon na king diye. Tanggapan mo sana, king maligaya mong arapan. Pakalulwan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alananga, ban kayabe ng Mariing Birhen, ninduning Diyos, kayabe ng San Jose, akayang esposo, kayabe da ring apostol at ding sablang santo, at inupad king malmong kaburian, king kekabanan ng panahon. Purian, daka at paligayan, kapamilatan ng Yeso Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya, igpang mayupayang tutu, kagumning banalaya Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alananga. Karing nga maanong tiro na kaya katamo ning Ginoo. Ikawis mo kami, O Ginoo, king sablang maro, malugod mong ipagkalog, ing kapayapan king panahon mi. Ban king kasaupaning kekang pakalulo, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manen haya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Heso Kristong, kaya kaming kalapangabos. Uling kaya kayong kayarian, ting kayo kayan. Ting ligaya, manggaman king alananga. O ginuming Heso Kristo, as sinabi ka rin kang apostol, ing kapayapan, lalakuan ko kaya kayo. Ing kapayapan ko, babiye ko kaya kayo. Mo sana babalik din kaya kaming kasalanan, no nilawan mo ing kasalpantayana na ning kaya kang iglesia. Pamayapan ng konbilugan, agpangking kapurian mo. Iyang mabibiyat, magari, manggaman king alang angga. Amen. Ang kapayapanan ng Ginoo manatili sana kapilan man kaya kayo. At keka ang timurin. Ipakit tamo ngeni ing mikakametong tamo king kapayapan.
Niyo'y milalako king kasalanan na ning yatu, nuan na ring mayayawos, king apuna na ning kordero. Ginoo, matampang tanggap ka. Dapat tsakas miyay nga mano mo, umayak na ako. Announcement. To sing is to pray twice, Saint Augustine of Hippo. In line with this, the Saturday male choir is in need of young men, ages 15 to 30 years old, to join the ministry. For further information, please approach our parish secretary or our choir master, Aldrin Bernardo. Thank you. Manalangin tamo.
Oig paming malugot, ing pamananggap mi, kaniting sakramento, wasana sana, ing bakas daring kekeng kasalanan, ing pamagsana, ing kapakumbaban, idala na kesana, ing kekang kayarian, kapamilat na ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginumanatili at kaya kayo. At kekaan tinurin. At bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayang tuto. Ingig pa at inganak at ing banal ay Espiritu. Amen. Kaya katamong misa, midawon ne, umena ko king kapayapaan ng Kristo. Salamat, King Diyos.